Hai guys, welcome back to my channel. Jadi video kali ini aku mau bikin London Squishy Tag. Dan ini aku yang kredit ke aku sendiri. So without further ado, let's just get started. Yang pertama, squishy huruf depannya L. Aku pilih love donut, kan love donut gitu. Itu squishnya bukan soft sih, hard, tapi enakan to squeeze. Next, yang kedua yaitu squish yang panjang. Aku pilih ini ice cream, kan panjang gitu. Jangan lupa tonton videoku yang candy squishy tag ya. Next, yang ketiga squishy bulat, karena jam di London itu kan bulat gitu. Maksudnya bukan jamnya, tapi kayak di dalam Big Bang-nya gitu. Aku pilih ini, kan bulat. By the way, nggak ada hukumannya ya. Next, yang keempat yaitu squishy kendaraan. Kenapa kendaraan? Karena di London itu ada kayak bis London warna merah, tapi karena aku nggak punya, jadi kita next aja. Yang kelima yaitu squishy yang unik. Kenapa unik? Karena itu unik. Aku pilih ini kacang, karena jarang banget ada squishy kacang ya di Indonesia itu. Next, yang keenam squishy yang huruf depannya N. Aku nggak punya, jadi kita next aja. Nomor 7 sampai nomor 10 itu pertanyaannya, jadi kalian harus jawab. Yang nomor 7 yaitu sebutkan nama artis di London. Aku pilih One Direction. Yang ke-8 yaitu sebutkan nama ratu di London. Ratu Elizabeth. Yang ke-9 yaitu sebutkan nama pangeran di London. Pangeran Harry. Next, yang ke-10 itu yang terakhir, yaitu kalian suka London apa enggak? Kalau aku, of course aku suka banget sama London. So segitu dulu video dari aku. Jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Kenapa kalian Instagram aku nama sini. So bye bye guys, in another video. Bye.